Nā, ko te pakeketanga toharite mō te oranga o te Māori i runga i te mata o te whenua i tēnei wā, kei waenganui i te 72 me te 76 ngā tau. Kei te whakarite a Ngāti Whakaue ki te whakanui i ō rātou kaumātua whakahirahira hei te pō nei, ki tētahi hākari nui mā rātou. Nō reira e te iwi, kia tahuri ake tātou. He pō whakahirahira, he kākahu whakahirahira anō hoki mō te pō whakanui i te hunga ahungarua me rātou kua wheturangitia. We'll be wearing a number one dress uniform tonight to make sure that um, we, they, our guests are going to be very, very proud of us and we in turn will be very proud of them, so to speak. Ko tā rātou hei whakamana, hei whakanui hoki i ngā koeke maruwehi kia penapena pai ai i ngā mātauranga o ā tātou tīpuna. Hei aha hei tohu i te aroha o Ngāti Whakaue ki a rātou. Rātou ngā whakaruruhautanga, rātou ngā whakamahanatanga o te whare, rātou ngā koeke, rātou ngā, ngā, ngā ringa i mōhio rānei ngā tūpuna o te wā i o rātou. Rangatira tēnā, nā te mea ka tae tātou ki te whakawhiti kōrero mai ngā tamariki ki ngā kōeke, ka, ka tae ki te ako i ngā kaupapa hohonu, i ngā kaupapa o ngā tīpuna. Hei tā Hamuera, he wā arotau te pō nei ki te whakawhanaungatanga ki a rātou kua kaha whakamau tonu i ngā tikanga o Ngāti Whakaue. Kei a rātou ngā kōrero, kei a rātou ngā akoranga, kei a rātou hoki rā te matau, te mōhiotanga ki ngā tikanga me ngā kawa, hei aha, oh, hei tuku mai ki a mātou. Ko te whāinga matua kia manakohia i ngā kokomo me ngā whakatutukitanga o ngā koeke kua whakaauehia whānuitia. Ataahua ake te kaupapa, mai Ngāti Whakaue, mō Ngāti Whakaue. Koina. He whakatinana o te kōrero whakawhiti o te rā, whakaāio whenua. Crystal Lee Brown, Te Karere.